Bonswar e byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Tanto avek nou, nou annan Alvin Lawrence, ki CEO SNYC, pour nou demann li en pe kwa ki annan an plis pour bann zenn Sesel. Msye Lawrence, bonswar e byenveni dan nou progranm. Bonswar. Ou'n dan lazenes pour bokou letan. Ki bann defi ou'n rankontre? Mwan menm, mon en zenn, e mon ankor santi mwan tre zenn. E ler nou ti annan en gran mouvman pour lazenes dan bann lannen 90, kot nou'n trouv premye polisi lazenes dan nou Trwazyenm Repiblik, kot nou'n trouv kreasyon SNYC, kot nou'n trouv plizyer group zenn konmans ganny kree. Mon krwar sa pli gran kontribisyon ki sa in permet, se ki in permet nou reveye konman bann zenn e vwar ki nou annan en gran kontribisyon pour fer. Sa kontribisyon in progresiv, parfwa lan, parfwa en pe pli vit, me ozordi nou kapab dir nou'n ariv nou en staz kot lazenes i bokou, bokou pli lib ki avan, e ki lasosyete i fer fas ek bann zenn deside e non pa bann zenn ki pe al pran desizyon. Wi, be selman, i annan bokou lenfliyans, e parey ou'n dir, i annan bokou defi pour bann zenn Sesel. Kwa ki nou kapab fer plis pour sa zenn konmela ki pli endepandan, ki pli reflesi? Alor, briyevman, nou kapab gete premyerman ki nou annan. Premye keksoz ki nou bezwen dir nou annan pour nou bann zenn, e mon dir byen premye keksoz, se zot fanmir. Bann zenn i annan zot fanmir. Ki mannyer sa fanmir i ete, sa i en lot deba. Ki mannyer nou pou ed sa fanmir, ki mannyer nou pou ranforsi sa, sa i demann plis refleksyon e diskisyon. Me pandan bokou lannen, nou'n travay avek bann zenn. Nou'n bliye travay ek sa bann dimoun otour bann zenn, parey zot fanmir. E sa i fer ki ozordi, nou pou toultan tann dir, e i annan en kantite travay pour fer, petet sa rezon osi, akoz nou annan kreasyon en Minister Lafanmir, se ki at the end of the day, pour nou ranforsi nou sosyete, i depan bokou lo lafanmir. Apre, tou zenn i ganny, en moman done dan son lavi, legalman isi Sesel, pas dan en sistenm skoler. Kot zot ganny ankadre avek sa polisi ledikasyon pour tou zanfan ki minister in met an plas. Apre lekol, i sipoze annan bann aktivite ki ganny fer par diferan group, diferan larelizyon, diferan mouvman, me osi apre zot fini zot letan dan lakour. E la kot i annan plas pour Konsey Nasyonal Lazenes, pour plizyer lezot striktir dan pei, e en lot ki zwe en gran rol enportan, se NSC, atraver tou son bann diferan federasyon. Me osi, nou bezwen konstate ki i annan plas pour lezot zwe bann rol bokou, bokou primordyal. E se la kot nou pou kapab konpran ki nou annan e ki nou kapab annan pour bann zenn. Sa ki nou annan ozordi, nou bezwen get li dan en mirwar. Nou souvan tann dir Sesel i en destinasyon five star, me i pe donn en three star service. Nou gouvernman i annan laspirasyon senk zetwal pour bann zenn. Tou dimoun i anvi the best pour lazenes. Me nou kapasite pour nou ofer li, be it manpower, oubyen menm kapasite kapital, i trwa zetwal. E nou annan en realite dan nou lespri ek en realite lo teren ki pour le moman pa tou dimoun in fer sa maryaz pour met li ansanm. Alor, pour nou bann zenn, ozordi, lepok ki nou'n arive, nou annan bann zenn zot menm ki bezwen ganny gide dan desizyon ki zot bezwen pran lo aktivite, lo servis ki zot bezwen, e ki mannyer prezan bann striktir an plas, tel parey SNYC, i pou kapab ed sa bann zenn akonpli zot bann desizyon. Wi, be akoz ou'n dir pour dir nou annan en progranm, nou annan en aspirasyon five star, me nou pe delivre three star. Kwa ki pe anpes ou? Alor, ou konnen, sa bann aspirasyon five star, nou war li sirtou letan nou bann parti politik pe al dan eleksyon. Zot tou dan zot manifesto, i annan en sapit, en gro bout pour lazenes. Apre, nou bezwen demann nou lekor, apre sa eleksyon, ki kantite ki vreman angaze dan sa manifesto pour fer ki sa ki zot ti pe dir, pour fer pour zenn, fer li vin en realite. Me gouvernman, li i trouv li par obligasyon kot i bezwen delivre pour bann zenn. Petet pa akoz i anvi, akoz i konnen i sa kous popilasyon dan sosyete ki bezwen prepare pour demen. Sa Sesel ki nou pou trouve demen, i non selman depan lo bann lenvestisman ozordi, me ki kantite nou envestir dan nou lazenes ozordi. E ler mon dir envestir, pa zis larzan, en. Fodre pa nou krwar i zis kapital, ki kantite nou envestir dan nou prop lakonpannyman sosyal pour prepar sa bann zenn pour demen. CEO Lawrence, en keksoz, se ki souvandfwa Sesel nou tann, i annan en kantite move keksoz ki ganny dir lo zenn. En kestyon direk, eski zenn Sesel i bon oubyen i pa bon? Zenn Sesel i parey tou Seselwa. Sa kestyon i aplik pour tou kous popilasyon. I aplik pour bann adilt, i aplik pour bann zanfan, i aplik pour bann vyeyar. Eski zot tou zot bon? Lazenes i en refle lasosyete. Alor, an zeneral, mwan mon krwar i pli bon ki move. Nou annan bokou plis ka pozitiv ki negativ. Me souvan, se sa bann negativ ki ganny plis piblisite, se zot ki dan limelight. En zenn i pase dan son loto, son lanmizik tro for, oubyen i pe drive tro vit, i pa'n met son seat belt, se sa enn ki nou trouve. E nou pa trouv sa nef lezot ki'n pase, ki'n drive byen, ki'n menm donn en pasaz en lot dimoun, oubyen ki'n menm permet en lot dimoun koup semen. I zis ki natir imen i aspir pour bon keksoz. E ler i santi i annan en pti bout ki kapab met sa an danze, son focus i vin lo la. I en realite ki nou trouve partou, nou trouve dan medya. Zanmen medya i dir nou 40 zenn pa'n kondannen, i pou dir ou kat zenn in kondannen. Nou imen, nou kapab fer sa diferans. Nou, nou kapab vin pli entelizan pour sak fwa ki nou tann e trouv bann keksoz ki negativ, pran konsyans ki bokou plis sa ki pozitiv i egziste. Be Alvin, eski par egzanp, annou pran legzanp sa zenn ki pas dan son loto. Eski zenn pa pe fer keksoz ki nou antisosyal petet akoz zot bezwen, zot pe fer sa pour atir latansyon, oubyen pour zot kapab, zot bezwen serten led, zot pa konnen mannyer pour fer, alor zot fer en zafer pour zot atir latansyon lo zot? Lazenes i en moman tanporer dan lavi. Sa ki nou souvandfwa bliye. E i annan moman kot i vin pli stab, sirtou letan ou kit sa laz teenage e ou vin en adilt. Bokou desizyon ki bann zenn i pran dan zot teenage years, se bann desizyon tanporer. Bann desizyon ki napa stabilite lonterm ladan. Parfwa nou trouv sa dan letid ki zot swazir, dan preparasyon pour en karyer. Nou trouv sa dan relasyon ki zot krwar zot annan avek en lot. Zot krwar zot in fini kontan, zot in fini konn lanmour, san konnen ki demen, dan ankor en pe letan, mon pou pli stab e mon pou konpran lanmour dan en lot fason. Lazenes i souvandfwa pran bann desizyon tanporer. Parmi sa bann desizyon tanporer, e tou desizyon ki nou pran, i annan konsekans. I annan konsekans nou pa kapab zanmen efase. En zenn ki'n pran en desizyon tanporer pour li annan relasyon seksyel, i kapab end up avek en zanfan. E ler sa zanfan i vini, napa lagonm pour efase sa. Me par kont, i annan desizyon tanporer ki fer, ki menm si i mal, son konsekans i pa grav pour mark larestan ou lavi. Nou, nou kapab apel sa osi leksperyans lavi. Se sa rezon akoz nou esansyelman bezwen gid nou bann zenn. Nou esansyelman bezwen esey nou mye, menm si nou pa parfe nou osi, pour vin sa bon legzanp. E se sa ki enportan la. Akoz sa zenn, i santi li dan en peryod tanporer dan son lavi, i santi li osi pli lib. Liberte i permet ou pran bokou plis risk. Bann zenn ki al out aswar. Mwan, mon'n eksperyans sa dan mon lavi. Mon ti santi mwan san okenn lenkyetid ler mon ti pe al danse, ler mon ti pe sorti danse pour antre dan lakour. Ozordi, avan mon al out aswar, mon pe demann mwan ki bann risk aksidan mon pou fer fas avek. Eski mon pou retourn byen? En refle, en regar lo mwan menm, i fer mwan vwar ki pli mon ti zenn, pli mon ti pran risk, e plis mon ti santi mwan pli lib pour pran sa bann risk. Be nou bann zenn, nou kapab pas en kantite letan lecture zot lo la. E zot pou tande zot, e zot pou konpran. Me realite lavi ki zot pe viv, i fer ki souvan nou, ler nou bouz dan en lot zenerasyon osi, nou bliye ki sa difikilte ki sa zenn pe pas ladan. Ozordi, i ekstrememan difisil pour en zenn pour li fer fas ek son group zanmi. Par egzanp, i annan son group zanmi, e ou kapab mazinen zis li parmi son group zanmi ki napa en mobile. Premyerman, i pa santi li fit in dan sa group. Premyerman, i santi ki i annan en gran diferans e ki petet son group zanmi, sa bout dan lasosyete pe kit li. E sa i fer ki i pa santi li ganny enkli. Me sa i pa vedir ki en paran i bezwen pran de fwa son saler lafen di mwan, aste li en mobile pli ser ki fek sorti pour donn son zanfan. I enportan ki i annan sa dyalog e en leksplikasyon, fer li konpran osi ki mannyer i kapab ganny en mobile, ki mannyer i pou servi li, e ki i pou bezwen aksepte ki pa tou sa ki i anvi osi i kapab gannyen. Me nou souvan nou pe fer sa ek nou bann zanfan ler i ganny 12 an, 13 an, 15 an. Sa travay la, i bezwen konmans depi pti. I bezwen konmans depi ler sa zanfan i ankor pti, i vin dan lakour, i vini aswar, manze in kwi, i dir, "Mwan, mon pa oule sa kalite manze." Sa zanfan pa sipoze, i pa son swa ki i pou manze. Akoz nou pe train li demen pour li dir ou, "Mwan, mon pa oule sa kalite mobile." I bezwen ganny en manze ki bon. E ou konman paran, sa i ou responsabilite. E nou bezwen aprann fer nou zanfan pran sa bann desizyon, ganny sosyalize byen. Sa prosesis sosyalizasyon ki pe ganny met an kestyon la. Kot nou bann zenn i viv ek en kantite laliberte, e menm laliberte ki zot pa ankor pare pour fer fas ek konsekans. Me Alvin, sa menm lo mon lot kestyon ki en pe enkyetan, se ki konmela ou war i annan en tandans pour dir zenn pe grandi vit, akoz ou war zenn pe antre dan bann aktivite adilt, dan bann aktivite ki zot pa merite, e avek bann konsekans ase grav. Akoz? I en refle lasosyete. Ozordi, i vre, nou dir bann zenn pe grandi vit, petet i annan sa devlopman korporel ki lye etrwatman avek son lanvironnman, sa ki i manze, sa ki nou pe konsonmen. Menm dile en pti baba ozordi, sa bann eleman ki annan ladan, i pa sa ki nou, nou ti gannyen 10 an pase, ou menm en lot zenerasyon, 20 an e 50 an pase. Sa i annan en lefe, en dokter i ava eksplik sa pli byen ki mwan, en. Sa i annan en lefe lo devlopman korporel sa dimoun. E ou devlopman korporel i lye avek ou devlopman mantal osi, e sa i fer ki an grandisan, sa ki mwan mon ti reflesir lo la a laz 15 an, ozordi, nou pou en zanfan 10 an pe poz sa kestyon. I en devlopman normal dan en sosyete ki petet nou pa ankor ase byen adapte. Me ozordi nou sosyete, se pa zis Sesel oubyen nou pti distrik kot nou reste sa, oubyen nou pti lekol P1, P9. Nou sosyete, se en monn globalize. Sa ki ou zanfan pa pe konnen, le moman i al lo internet, i annan li plizyer landrwa pour li al gete e konnen. Prezan, nou kapab rod en solisyon vitman, dir li, annou pa les li. Me pa les li, i pa solisyon ozordi. Ozordi, se ki nou bezwen gid li pour ki menm ler i fer fas avek, i konn swazir ant sa ki byen ek sa ki mal. Sa i pli fasil dir ki fer arive. Pa akoz mon pe dir ki mon krwar nou kapab ale fer li deswit. Me nou pe viv dan en monn globalize, lenfliyans i pa zis sa pti lanvironnman otour nou, i antye mondyal. E sa bann lenfliyans i pe annan lenpak lo nou isi, i pe annan lenpak lo nou kiltir, i pe annan lenpak lo sa ki nou viv toulezour, nou fason koze, e menm lafason ki nou adres lezot. E i annan fason, par kont, ki nou kapab fer pour nou adres sa, e se la kot mon krwar nou bezwen focus plis, e gete ki mannyer nou pou kapab ed nou zenn, ofer zot plis, me annou ofer zot plis sa ki bon. E la mon krwar challenge i vreman la lo sa pwen la. Wi, be sa i anmenn mwan lo en lot kestyon. Par egzanp, ledikasyon i en keksoz fondamantal pour bann zenn. Ou fek koz lo la, ou met bokou lanfaz lo la. Me selman nou war sa kantite vyolans ki egziste dan bann lekol pe ogmante. Kote nou'n al mal? Vyolans dan lekol i en refle vyolans dan lasosyete. Akoz sa zenn i pa deside konman. Eski ou krwar nou annan en sosyete vyolan? Nou napa en sosyete vyolan, me nou annan nou en sosyete ki pe vwar vyolans. Pa zis Sesel, mondyal. E sa zenn, lekol i en landrwa kot ler i vini, it's like mon pe bank mon larzan dan labank. Mon pe anmenn tou mon lidantite, mon pe anmenn tou sa ki mon ete, e mon pe bank li la dan sa laklas ansanm avek lezot. E sa i marye osi avek sa identity ki en zenn i toultan pe rode, i toultan pe formen, i pe kree, e la i annan avek li e otour li tou sa bann zanmi. Kot li osi, i pe pozisyonn li. Souvan, bann lager dan lekol, i akoz sa zenn i le etabli en regar lo li, e li i anvi montre i kapab defann son lekor. I anvi montre i pli for. San mazinen ki petet sa enn ki pli for, sa enn ki kapab kontrol li. Pa neseserman sa enn ki tap pli for. Sa enn ki tap pli for, i annan en gran febles li. Wi, be Alvin, nou annan sibstans osi ki'n antre dan bann lekol ki pe koz vyolans. Alor, nou annan sibstans. Sibstans, annou pa dir dan lekol. Sibstans i dan pei, pei dan lekol. E sibstans i mondyal. E annan en kantite dimoun i fer krwar zot annan en solisyon pour sa. Mwan, mon pa krwar i sitan senp. Par kont, mon krwar si nou kapab anpes li antre, nou pou annan en pli gran kontrol. Me ki mannyer pour fer sa, i pa ve dir mon annan larepons. Me mon krwar since i pa ganny prodwi isi, nou kapab kontrole. Fodre nou anpes li antre. Alvin, enn bann defi, se ki ler ou get lemonn antye, dimoun i annan en tandans pour vin pli materyalis. E sa i komen osi parmi bann zenn e pour zot pour fer bann keksoz parey prostitisyon or whatever. Akoz? Nou'n sorti dan en sistenm pour nou vin dan en lot, e tou sistenm demokrasi i promouvwar plis kapitalis. Kot i donn sa posibilite, kot dimoun i antre an konpetisyon, kot dimoun i fer plis biznes. E ler sa i arive, dan en pti pei parey Sesel, nou annan konpetisyon, nou annan plis biznes, nou annan bann lavertisman, e nou, lafason ki nou fer nou lavertisman, tou dimoun i ganny touse dan en fason ou en lot. E sa i fer ki dan en pti sosyete, i vre sa lavites devlopman i vin vit. Me letan nou asize nou gete, ozordi personn pa asosye sa avek nou sistenm ki nou pe viv. Me i en realite ki nou'n trouve dan lezot pei, i en realite ki nou pe trouve isi. Ki nou pou fer aprezan? Eski nou pou ale, nou pou sanz sistenm ankor? Eski nou pou zis dir annou rod en lot sistenm? Lakle tou sa bann keksoz, i pa ni avek sistenm, i pa ni avek parti politik, i pa ni avek medya, i pa ni avek curriculum lekol, i avek sa endividi. Ozordi nou kapab konplent dir SBC i bias. Tel newspaper i bias. Lekel ki lir sa newspaper, lekel ki ekoute sa SBC? Se sa endividi. Sa endividi ki bezwen ganny ekipe pour ki li ler i ekoute, i konnen ki pou swazir dan tou sa lenformasyon. Sa endividi, li ki bezwen ganny ekipe pour li konnen ant sa ki byen ek sa ki mal. E se sa ki nou zenn i bezwen gannyen. Li, i parey en training pour ki en zour, demen ler i vin adilt li osi, i kapab fer sa bon desizyon. Ozordi, leta nou bann zenn i osi akoz nou bann adilt ozordi pa ti byen ganny ase ekipe dan lepase. E ler mon pe dir bann adilt, mon pa pe koz bann trwazyenm az la mwan. Zot, zot lepok, lanfaz ti lo en lot keksoz. Mon pe koz nou bann zenn adilt ozordi, nou bann zenn paran, kot souvan i annan i zwenn nou, i dir ou, be mon pa konnen ki mon pou fer. Mon pa konnen ki mon pou dir li. I vedir, i mank, i annan en vid la. I annan en laprantisaz osi, ki petet nou neglize, ki mannyer mon vin adilt, ki mannyer mon vin paran pour en zanfan. E se sa kot mon krwar bokou i kontan dir, fodre evite vin paran kan ou menm ou ankor zanfan. Alvin, mon remarke ki i annan en lerozyon nou lidantite nasyonal parmi bann zenn. Kwa ou krwar ki fer sa? I annan plizyer fakter. I annan plizyer fakter, e enn parmi mon pou dir, mon, se lenpak globalizasyon. Lenpak globalizasyon, i vedir ki olye tann zis serten keksoz e trouv zis serten keksoz, mon pe trouv bokou plis, e petet bann ki mon pli anvi adapte avek. Bann ki ganny promouvwar plis osi. Si nou lidantite i ganny promouvwar plis, i pou compete pli byen li avek sa lenpak globalizasyon. Si toultan lo stad lanmizik, or kot nou pe fer show, i annan zis artis etranze i vini, i vedir nou pe donn nou bann dimoun e nou bann zenn loportinite pour apresye plis artis etranze. Nou bezwen vwar plis nou artis lokal. E nou artis lokal, i pou devlope pour li prodwir sa ki pli lokal, si li osi i less expose ek zis sa ki etranze. Me la ozordi, nou pe sey catch up nou, kot nou'n kite. Nou pe sey koriz bann fot. I pa nanryen drol, oubyen i pa nanryen, i pa vedir i pa'n deza arive elsewhere. I zis ki nou, i domaz, Sesel, en zenn pei, en zenn demokrasi, nou kapab etidye bann fot ki lezot pei in fer pour nou pa repete. Alvin, ki zenn i kapab ekspekte pour lavenir? Alor, ozordi nou'n ariv nou dan en staz kot zenn i bokou pli lib, i bokou pli entelizan, i bokou pli kapab deside. Ki zenn i devret pe ekspekte right now, se ki i pa pou kapab kont lo gouvernman, lo bann striktir an plas pour zis pran desizyon pour li. Par egzanp, SNYC pa pou kapab kontinyen sey envant progranm pour zenn. Fodre pa ki SNYC i fer sa. Fodre bann zenn zot menm, zot ki vin ek lide, e zot vin kot SNYC pour SNYC ed zot. E se sa rezon akoz nou pe sorti dan sa faz kot nou ti konmans konman en lavwa pour bann zenn, nou'n vin sa ki organiz aktivite pour bann zenn, sa apre sa ki devlop progranm pour bann zenn. Ozordi nou pe ariv lo en staz kot bann zenn zot menm i bezwen fer pour bann zenn. E bann striktir parey SNYC i la pour ed zot. E pour sa, byensir, i pou bezwen finans. Byensir, nou bezwen tir en kantite sa bann birokrasi ki nou annan, ki met bokou retar. Byensir, nou pou bezwen annan loportinite pour ekoute e gid sa bann zenn e donn zot sipor pour fer. Nou'n konmans trouve. Nou'n konmans trouv plizyer group zenn ki'n monte, ki ozordi zot ki pe take the lead lo serten issue. Lo lanvironnman, SNYC pa pe compete ek okenn group zenn. Nou pa bezwen fer sa anymore. Nou annan plizyer group zenn dan pei, par egzanp, ki pe fer lenpak lo lanvironnman. Sak plastik, straw, bann piblisite, nou annan lazenes ki pe fer ladiferans. E sa i bezwen ganny duplicate osi dan bann lezot domenn. I pa drol, akoz depi lannen 95, 96, nou'n konmans ek bann klib lanvironnman dan lekol. Sa bann striktir nasyonal ki reste pour lanvironnman la, ti konmans ek bann klib dan lekol. Depi son Wildlife Club. Avan i ti egziste, avan li ti vin Wildlife Seychelles. Ti annan klib lanvironnman dan lekol. Lekol Pointe Larue ti konmans premye, apre ti konmans avek, ti vini lekol Larivyer Anglez. Menm parey pour CARE. Ti konmans lekol Anse Boileau. Dan lekol, in annan bann dimoun ki'n konmans bann pti mouvman, apre lezot dimoun lo nivo nasyonal, zot in war li enportan, zot in donn li en pli gran lanpler. Fantastik. E se sa ki nou bezwen vwar plis. Bann mouvman zenn kot i ganny pli byen ankadre. Par egzanp, ozordi, annan plizyer mouvman zenn ki vin kot mwan, ki dir mwan, eski SNYC kapab ed nou ek sesi ou avek sela? Mon ganny dir, be nou pa sipoze sponsor okenn group anba larzan ki gouvernman i donn nou. Nou kapab ed zot, nou kapab asiste zot, me sa i bezwen sanze. Zis parey NSC i ganny larzan pour ed en federasyon, SNYC osi bezwen ganny larzan pour ki sa bann group afilye avek SNYC i kapab ganny resours pour zot travay avek. E byensir, i a ganny fer dan en fason ordone. i a ganny fer byen pour ki sa larzan i ganny servi byen. Me pour le moman, sa pa ankor ganny met an plas. I en demann ki nou pe fer pour ki dan Bidze, i annan en bout pour sak group ki affiliated avek SNYC, li osi konnen, omwen dan en lannen, mon annan en sonm larzan ki mon pou kapab rely lo la pour fer mon bann aktivite. Akoz bann aktivite lazenes, ler zenn zot menm i fer pour zenn, avek proper guidance, i sorti bokou pli byen ki ler nou krwar nou, nou pou asize dan nou biro e nou pou sey fer sa pour zenn. Parski sa bann zenn, zot pe fer dapre zot laspirasyon ozordi. Me a tou pwen, i pou esansyel ki nou kontinyen gid zot, i pou esansyel ki nou kontinyen dir, fer atansyon sa. Sa petet i en move direksyon, me i sa gidans, i sa gidans. Alor, ki zenn i devret pe ekspekte ozordi, se en platform kot i pou kapab eksprim li pli byen, i pou kapab enplimant son progranm pli byen, e li osi i bezwen form par dan evalyasyon son progranm pour vwar kot in fer fot e pour li pa repete demen. Nou pe antre dan sa staz la prezan. Alvin, eski ou krwar nou pou reisi? Nou pou reisi. Oubyen sa i en bann gran defi? Nou pou reisi si nou senserman angaz nou ladan. Akoz ozordi, tou minister i asize, i konn son priyorite. E tou dimoun i focus lo son priyorite. Lazenes i cross-cutting, dan tou minister i devret annan son bout pour lazenes. Me si sa minister oubyen sa agency, li, i focus zis lo son topmost priority, i bliye ki anba i sipoze annan en bout pour lazenes, la ki vin sa difikilte. Enn bann pli gro challenge gouvernman isi Sesel, se koordinasyon. Ki mannyer nou pou coordinate pour en group dan lasosyete ki involve anba plizyer minister, parey lazenes? I konsern Minister Ledikasyon, Minister Lanplwa, son Minister Lazenes li menm, Minister Lasante. Napa en minister ki ganny kite an deor ler nou pe koz lazenes. I annan bann ki pli enplike direkteman. Tan ki nou pa ganny sa coordination lo son best, nou rezilta pou toultan reste 3 star, i pa pou arive sa 5 star parey nou laspirasyon i ete. Alvin, mersi bokou pour partisip ek nou dan Tête à Tête. Vwala, sete Tête à Tête avek Alvin Lawrence ki ti pe donn nou en apersi lo ki nou kapab fer plis pour nou zenn Sesel. Mersi bokou. Randevou semenn prosenn.